ngoba igama likaYesu lingaphezulu kwa wonke amagama. Bane mistake kabantu bathi hayi sisindisiwe sonke nakwezethu icawe lukhona usindiso sisindisiwe. Mistake enkulu. Ngoba usindiso alukho caweni. Usindiso ayocawe. uYesu akathanga abantu mabambi cawe. uYesu uthe abantu mabasindiswe baguquke babe nobuhlobo kunye naye. Naneni yakuyazi inyaniso, yayinyaniso yakunikhulula. Ewe ndiyavuma uYesu sifele sonke ngoba wabafela bonke aboni. Yohane chapter 3 verse 16 kuba wenze nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi uthe wancama unyana wakhe ekuphela kwakhe amzeleyo ukuze bobangaphi bonke abakholwayo kuye. Amen. Bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Xa bekholwa ithi iBhayibhile weza kwabakhe baza bakhe bamvuma. Uthi ke ngokubonke ababamkelayo wabanikeza igunya loba babe ngabantwana bakaThixo. Ngoba ayidingeki lento yoba ngumuntu omdala, kudingeka ukuba ube intoni, ube ngumntwana. Yiyo lento uYesu athi bavumelene abantwana beze kum. Ningabaleli ngoba ubukumkani bamazulu bobabo banje ngabo. Uba uthanga ufane nomntwana awunalifa ebukumkanini baphezulu. Ngoku ke sifelwe sonke, sihlawulelwe sonke, kodwa sisindiswanga sonke. Kusindiswa abavumayo, kusindiswa abakholwayo.